Atuaqqat angajulliit assammik arsarlutik nuna tamakkerlugu Ilulissani aprilip 13-ianiit 16-ianut pissartanngorniunneranni uku aallakaatitat pingasuusut naggaserlugit arnani angutinilu finalit takusaqarfigissavagut. Aammattaaq naggataatigut ukiup iligiivinik toqqaanerit aammalu immikkut nersorinninnerit takusaqarfigiumaarpagut. Arnat ajugaaniutivinneranni unammisut tassaapput GSS Nuummeersut taavalu SAK Sisimiuneersut. Unammineq naligiiffioqaaq assullu pissanganarluni. Atagu unammisut eqikkarnerat takulaariartigu. SAK aqqanileqaartillugu unammisut naligiilersillugit isertitsisuuvoq nummer 11, Ivana Olsen Rasmussen. SAK aqqaneq-marloraartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Tanja Johansen. Inatsisartuninngaanniit nummer 8, Ane Sofia Frederiksen, minutsini marlunni anisinneqartarpoq. Unamminermi pissanganavissumi taamaalillutik SAK 26-eqarluni pissartanngorpoq, GSS 24-eqartoq. Nummer 10, Sara Telling. Iligiinni sungiusaasuusut unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasinneqarput. GSS-imiillu Sara Telling toqqarneqarpoq. SAK-nilu Ivana Olsen Rasmussen. U18-ikut naggataarneranni. Taamatut pissartanngornitsinni nuannaartarujussuuvunga. Aamma neriuppunga suli ukiuni tulliuttuni taamatut ingerlaannarumaarluta. Nuannaaqaaq una pissartanngorniunneq. Assupilorujussuaq pissanganarsimavoq nuannerlunilu. Ukiuni kingullerni inuusuttuaqqat malunnarpoq sakkortusisimasut. Sungiusaasuussagaangama piffissaminngaanniit aliangersimasuminngaanniit sungiusaarusuttarpunga. GM-i naanissaata tungaanut. Taamaammat pissassarsimavakka annertuumik. Nalunngilaat qanoq pissassarunik aatsaat angusaqarsinnaallutik. Aasaanerani aallartittarpugut, sommerferie kingorna. Taava trænernikut sapaatip akunneranut pingasuusarput. Marlunngornermi tallimanngornermilu trænertarpugut. Taavalu sapaammi styrkertarluta. Taanna isumaqarpunga iluaqutaangaatsiartartoq styrkerneq saniatigut soorlu trænerneq qasuallisarpoq. Tassa arfinilinnik ukioqarlutillu iligiilerput. Tassa taakkua niviarsiaqqat nuliaralu Dorthe Olsen. Taakkuulluta meeraasulli sungiusarlugit aallartinnikuuagut. Nalunngilara taanna pikkoriffigigaat inuusuttunngoriartornerminni pissarsiaqartorujussuunikuupput. Pissutigalugu taakku iligiit ataavaannaavissumik iligiinnikuugamik. Taamaammat suna tamaat ilikkagassartik nalunngilaat ilikkarsimasorujussuuaat malunnarpoq. Kisianni soorunami tullissaa pissanganassaaq. Ukioq manna avissaartitertussaagamik ila efterskoleriassapput ajoraluartumik. Siumiinnarusunnarsimassagaluarpoq taamaalillutik. Soo, ilumut siumiinnarusunnaraluaqaat. Kisianni tassa massakkut angajullermik ilaagamik malunnartorujussuuvoq, aamma soorunami massakkut nukarlinneq ilaaqqissapput. Pissanganassaaq qanoq pissanganaq. Tamakkerlutik. Soo, naa tamakkeraatik arfineq-pingasuullutik. Soo. Uanga isumaqarpunga holditut ataqatigiinnerput pissutaanerpaasoq ajugaanitsinnut nikallujaannerpullu. Atasorujussuugatta holditut. Neriuppunga sinerissami håndboldi nakkalersoq meeqqaninngaanniit qaffasissaqarlutik ingerlajumaarput. Angutini ajugaaniutivinnermi iligiit naapittut tassaapput S-68 Sisimiuneersut taavalu N-48 Ilulissaneersut. Arnat unamminerat pissanganarsoriniarlugu sunaaffa aamma suli pissanganariaannarlutik unammilersut. Piffissap annerpaartaani N-48 målini marlunnik pingasunilluunniit siuaqqavoq. Kisiannili S-68-ip unammersuarnermi ilisarnaatertik takuteqqippaat. Tassalu unamminerup naammassiartulernerani aatsaat sukakkiartulertaramik. Atagu unamminerat eqikkagaq isiginnaariartigu. Taamaalillutillu ukioq 2019 inuusuttuaqqat angajulliit pissartanngorniunneranni Sisimiuneersut S68 angutini 32-raarlutik pissartanngorput. N48 Ilulissaneersut 30-raartut. Siullermik Nagdlunguaminngaanniit unammissuarnerpaavoq nummer 11. Unamminermi N48-mi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq David Pilutaq Sandgreen. Kiisalu aamma S68-iminngaanniit nummer 10. S68-inilu arsarluarnerpaatut toqqagaavoq Inuuteq Heilmann. Unamminerup annertunerpaartaa siuaqqaannangajassimavagut kisianni uku kukkussuteqarpassuit taavalu suleqatigiikkunnaajallanneri akisunaarpagut. Immaqa qasunermiippallaanngikkaluarpoq kisianni aamma imatorsuaq annertuumik sungiusaqatigiinnikuunngilagut tamattaalluta. Aatsaat GM-i qanilliimmat uagut Pilutarlu Nuummiit tikissimavugut sungiusaqataajartorluta taassumalu kingorna aatsaat GM-i aallartillutigu. Angusarput soorunami annertoqaaq, ukiumut ataasiaannut unammisaqattaartaratta soorunami anguniagaq annerpaaq anguniartaratsigu anguarput. Soorunami annertoqaaq unammisavut sakkortoorpassuugamik ingammik soorlu holdit tamatta, holdit sisamat. Qanittuarannguulluta unammisaratta angusarput annertoqaaq. Nukappiararpassuit massakkut nersualaassaaqaat, niveau annertusinerama qaffariarnera malunnarpoq håndbold qaffakkiartornera. Taamaattumik sungiusaasut aammalumi arsartut tamarmik nersualaassaapput. Tassa mikisuullutilli S68 Jens Joekkut aallunnikuuaat ukua meeqqat meeraasulli. Taakkua aamma soorunami taasassaapput qujaffissatut. Maannakkut ingerlatilerpugut alliimeriarmata. Mikisuullutilli arsaqatigiileramik nalunngitsorujussuupput aamma ulluinnarni ingerlaqatigalugit malunnartorujussuuvoq. Taamaallaat neriuinnarpunga TAA Cup unammisaqattaarneq nutarterniagaa piviusunngorumaartoq. Ukiumut amerlanernik kampeqarniassaaq, aammalu håndbold siuariartoqqinniassaaq. Pisarneq malillugu unammersuarneq naggaserneqarpoq ukiup iligiivinik toqqaanernik. Ilumut, sanaatilaarniartigit. Maanngaanneerpoq Nagdlunguami. Eli Abelsen. Vitalius. Inuuteq Heilmann. Playmaker. Tassani toqqarneqartoq ateqarpoq GSS-iminngaanneerluni Christian Thiessen. Bakki talerperleq, højre bak. Toqqarneqartoq. 1-48-minngaanniit Ane Fleischer. Højre fløj, toqqarneqartoq. GSS-iminngaanneerpoq Karl Christian Olsen. Silarluaq killinganiittusatut toqqarneqartoq ukioq manna tassaavoq S-68-iminngaanniit Malik. Aammattaaq unammersuarnermi takutitsilluarnerpaanik nersuiniaasoqarpoq. Tassalu assersuilluarnerpaaq, akiuulluarnerpaaq, pingaaruteqarnerpaarlu.